An zumhnak kha tuahnak i a langh hlan lo paohpaoh cu sathi a luang lo. Sathi a luanmi hi an zumhnak kha tuahnak in tette an piah hnu lawnglawng ah Pathian nih an tuahmi fehter kha si loin bia a rak kammi hna biakam kha ka let lai lo. Nan ka zumh caah nan ka zumh ning bak hin a tak in ka canter lai tinak caah sathi in a biakam a fehter. Cucu biakam hlun a si. Biakamnak kha sathi in an rak fehter caah a min ah zei an ti? Cu sathi fehtermi biakam cu a min ah biakam zei? Biakam hlun ti si. Mah cucu kan bai hat i zeitik hmanh ah nan run philh ti lai lo. Makha bia kha Mathai thawng Mathai, Mark, Luke, John in ka ti lai i a caan kha chim awk ka vun thiam lo caah Mathai, Mark, Luke, John hi zeidah a si tiah cun biakam thar le biakam hlun lakkar i atun gupio i ka lakkar a cangmi si. Biakam hlun kha a hun liam deng cang i Jesuh muisam a hung chuah cang caah biakam hlun kha ni a tla cuahmah i biakam thar ni kha zei thluahmah a hung chuak. Biakam thar ni a hung chuak i biakam hlun ni kha zei a tlai. Biakam hlun le biakam thar ai then lakkar te a cangmi hi Matthai, Mark, Luke, John hi si. Mah ca cun Thawngṭha na chim tik i i ralrin cem awk ding thawngṭha chimnak chim dingmi cacang cu Matthai, Mark, Luke, John hi si. Matthai, Mark, Luke, John hi na hngalh huaha lo ahcun na duh paoh hi run dok in run zam hlah. Na dawh i na zam si ahcun na sermon paohpaoh hi a tam deuh cu na tlau peng lai. Matthai, Mark, Luke, John hi ca vialte lakah a har cemmi phungchim awk an si. An har ngaingai an tahchunhnak nak hi na duh paoh in dok in zam in chim lengmang hlah nai luaimi tampi lai. Cunak a fawi deuhmi cu Paul cakuat pawl, Philippi, Galati, Efesa ti pawl khi run chim law khi khi tlau lo a fawi deuh. Matthai, Mark, Luke, John hi biakam hlun le biakam thar lakar i a cangmi thil a si. Cucu zeidah si ti cun bia kha taksa a hung cang i Jesuh taksa a si lio ah hin zeidan rak zumh tiah cun amah Jesuh kha zei amah Jesuh kha hika hin zumtu tiah ka ti lai. Zumtu nih zultu tiah ka ti lai. Zultu nih zeidan rak zumh tiah cun Pathian nih bia a rak kan kammi Jesuh kha an rak zumh. Jesuh an zumh ti cu Jesuh cu Messiah a si ti an rak zumh kha Jesuh an zumh cu si. Cu Jesuh an zumh tikah an zei? Jesuh an zumh tikah an zumhnak cu zei ah dah lang tiah cun Jesuh an zeinak ah an zulhnak ah a lang. An hun zulh tikah Jesuh cu Messiah a si ti a zummi paohpaoh nih Jesuh kha an zulh. An hun zulh tikah Messiah a si taktaknak kha tette a piah. Khoika dah tette piah? Khoi ah dah piah? Cross ah tette piah. Jesuh cu zei a si tiah dah an zumh? Messiah si ti an zumh i an zumhnak cu khoika dah lang? An zulhnak ah a lang. Cu an hun zulh tikah Jesuh Messiah a si an zumhnak kha an zulhnak ah lang. An hun zulh tikah Pathian nih ka fapa a zummi paohpaoh cu zungzal nunnak nan hmu lai tiah bia rak kamhmi hna kha an rak zulh, an rak zumh i an zumhnak kha zulhnak in a langhter caah cu Jesuh in Pa nih bia a kamhmi hna biakam kha tu hmang ti loin amah lila nih Pa nih Jesuh in bia a kan kamnak biakam kha a zeiter? A fehter. Cu a vun Jesuh cross a thih hi zeicahdah a thi tiah cun Pathian nih Jesuh a fapa in bia a kan kamnak biakam fehternak caah Jesuh i cross ah a thi. Cu cross i a thih tikah a thih lawng khan a dong lo i a zei ṭhan? A tho ṭhan. Cu Jesuh Khrih a thihnak le thawh ṭhannak cu kannih nih zei kan ti? Thawngṭha tiah kan ti. Nihin i Khrihfabu chan i bia cun hika hin Jesuh cu taksa chan ah taksa chan ah Jesuh Taksa kha zei a dai can? Thlarau chan i nihin i kan aupimi hi zei dah si tiah cun Biakam Hlun kha zumtu, cun Jesuh chan pawl kha zultu, nihin kan nih chan hi mi zeidah kan si tiah cun zei? Piangthar te kan ti lai. Piangthar na ti se piangthar min tampi kan ngei. Piangthar timi biafang kha ka vun lak duhnak si. Ka vun lak hrim. Piangthar nih piangthar piangthar hi a pianthar khawhnak hnga ding caah zeidah a zumh tiah cun Jesuh Messiah a si ti kha a zumhmi si ti lo. Zeidah zumh? Zeidah zumh? Thawngṭha kha a zumh. Thawngṭha zumh tikah a zumhnak kha khoika dah a lang tiah cun a hlan ah cun Jesuh biakam hlun ah ka vun kir lai. Zumtu nih Pathian biakam an zumh tikah zumtu nih khan tuahnak an ngeih. Tuahnak an ngeih tikah sathi a luang. Nihin thlarau chan ah cun piangtharmi nih a rak pianthar hlan ah a pianthar khawhnak hnga ding ca zeidah zumh? Thawngṭha zumh i thawngṭha zumh tikah a zumhnak kha zei ah dah a lang te cun tuahnak kha a lang ti lo i zeidah lang? Zeidah lang? Zeidah lang lai? Thihnak ah a lang. Nihin i thawngṭha zumh ti cu rianṭuan thok khi si lo. Zeidah si? Nihin i thawngṭha zumh cu thih khi si. Mah cun thawngṭha na zum in zeidah na zumh te kan hal lengmang mi kha nihin i thawngṭha zumh cu zei khi dah si? Thih khi si. Hlan lio ah cun an zumh tikah an zei? An zumh tikah an tuah. Nihin piangthar cu kan zumh tikah kan zei? Kan thi. Kan thih tikah kan zei? Kan thih tikah kan zei? Kan thih tikah kan nung. Cu kan hun nunmi nunnak cu kanmah si ti lo ho dah si? Jesuh kha si. Cucaah cun nihin piangthar pawl hi thawngṭha na vun zumh tikah hin na thi, na thih tikah hin na zei ṭhan? Na nung. Cu na nunmi nunnak cu nangmah kha si ti loin cross ah a thi i a tho ṭhanmi Khrih Thlarau nih khan a thimi chungah hmunhma run lak. Cucaah na zumh le zumh lo, Adam nih a zumh le zumh lo hmelchunhnak cu zei ah? A tuahnak ah. Tahchunhnak ka chim si ahcun Noah nih a zumhnak kha khoika dah langhter? A lawng sernak ah langhter. Nihin piangthar nih thawngṭha a zumh le zumh lo cu khoika dah langh lai? Zei dah langh lai? Zeitluk in dah a thih le thih lo hi piangthar nih nihin zumtu nih thawngṭha a zumh le zumh lo ning a si ti hi nan sinah chim ka duh. Nihin piangthar cu mi zeidah kan si tiah cun mithi kan si. Zeicahdah mithi kan si tiah cun sual tuahnak mithi cu kan zaten kan theih i mi pakhat a thih si ahcun zu a din zongah a thih a si ahcun zu ca mi zeidah si? Mithi si. Zu a ding ti ma? Ai phiat ma? Ai phiat lo nain zu ding ti mei? A din ti lonak a ruang cu zei ruangah? Sualnak vialte kha zeitak? A thih tak. Siahcun mithi hi thil sual tuahnak lawng ah maw an thih? A thimi hi zuding mi hna an thih tikah zudinnak ca lawng ah maw an thih? Zei ca zong ah an thih chih? Mi rian va bawmtu ding zongah khan an zei? An thi chih. Nihin piangthar cu sual tuahnak caah kan zei? Kan thi i zei ca zongah dah kan thi ve? Thil ṭha tuahnak ding zongah kan zei? Kan thi. Thil ṭha tuahnak zongah kan thi i thil sual tuahnak zongah a thimi kha Pathian nih run zoh i Jesuh ka thihnak hi amah thihnak ah ka relhpiak i amah nih tah ka thihnak hi a thihnak ah a co ve maw ti kha thawngṭha zumh cu si. Pathian nih thawngṭha a kan chimhmi cu nangmah misual pa na si nain nangmah thih ai ah khan hodah ka that ka thihter a ti ka fapa ka thihter i ka fapa thihnak hi nangmah thihnak in kan cohlan nang cah na cohlang ve maw tiah a kan ti na cohlan ve a si siah cun Jesuh thihnak kha ho thihnak ah dah na lak ve awk si ho thihnak ah Kanmah thihnak ah. Cucaah cun thawngṭha na hun zumh bak ah hin zei ah dah nai can lai? Mi zei dah nai can lai? Na pianthar hlan ah na zei ta lai? Na thi ta lai. Na thih taktak hnu lawnglawng ah thlarau nih na chungah hmunhma lak lai. Na chung i hmunhma lak dih hnu ah na zei ṭhan lai? Na nung lai. Na hung nun ṭhanmi nunnak cu nangmah si ti lo hodah si lai? Na chung i ummi Jesuh Khrih thlarau a hung nun i hmunhma lak kha hrin ṭhan timi cu a si. Cucaah nihin ni thawngṭha zumh cu zei khi dah si? Sualnak caah thi, cun zei ca zong ah thi? Thil ṭha tuahnak ca zongah thih khi nihin ni thawngṭha zumh cu a si. Nan ka lehmi hi ai tong maw? Na chim duhmi hi kei lamdang in ka chim bia si maw? Bawipa, thawngṭha zumh na timi Jesuh bochan awk a tlak bak zumh tlak ka zumh na timi le atu ka chimmi hi ai khat ko maw? Ai dang deuh dah? Ai khat ko. Asicun ka chimmi le na chimmi ai khat. Sema? Ah, cu tluk bia ngaih thiam cu hallelujah. Voi thum kan hal i Jesuh thawngṭha zumh cu zumhtlak a sinak a kan dawtnak ka zum bak na timi le atu ka chimmi ai khah ko siah cun a lawm um taktak ko. Si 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 a chim zia thiam kha keimah chim ning kherkher i chim kha a biapi mi si lo. Sinain a muru kha na rak chim lengmang mi ka chim mi ai kha si ahcun a ṭha tuk. Voikhat cu crusade kan tuah i mah cun khualei kan unau pa kha hmai bik te ṭhu i kha ka u nang vun chim ve tuah te ka ti. Ah na ka hal mi hi ka theih ko eh ti. Vun chim ko hmanh ka ti. Ka theih ko nain khi ka kaa khin chuak thiam deuh lo eh ti. Silo kan i bawm ko lai vun chim ko ka ti. Silo eh ka hngalh tuk ko nain a zeitin ka thok lai ti a kai lak lo eh ti. Sacun ka hnek le na chim duh lo khan ka vun chim i makha bak ka ti mi si ti. Hawi na rak ngei ve ko he. Kha zei comment selaw kan bia i ton po kha a biapi mi sele nan chimmi a hmaan lonak tete piah kha kai zuam bik mi si lo i cucaah cun nihin ah kan i palh ngai rua te ka ruahmi cu nihin ni thawngṭha zumh hi Jesuh nih a tuahmi mirang holh in event incident zumh khi si lo. Nihin thawngṭha zumh cu cross i kannih cu thawngṭha kan zumh tikah Jesuh cu Pathian fa bak a si, a thi taktak, a tho taktak ti zumh kha khamhnak si lo. Thawngṭha zumh cu zeidah si tiah cun Jesuh a thihnak hi ho thihnak? Keimah thihnak bak a si ti cross i kanmah dirhmun i fian kha thawngṭha zumh cu si. Cross i kan dirhmun i fian ti cu cross i Jesuh a thih lio hi Jesuh thihnak hi keimah thihnak bak a si ti na vun cohlan ah khan na zei ve lai nangmah kha na nung nain zei in dah nai hmuh? Mithi nai hmuh. Mithi bak i nai hmuh taktak a si siah cun sual na tuah ti lai lo. Nai sum lai ma? Sumnak si loin nai hmuhnak le na zumhnak in mithi nai hmuh tikah sualnak chungin sual sal le luatmi kan hung si khi si. Cucaah thawngṭha zumh cu amah Jesuh kong va zumh khi si loin Jesuh i kan zei kan dirhmun i hngalh khi nihin ni thawngṭha zumh cu si. Cucaah thawngṭha na vun zumh bak si ahcun nangmah kha na zei lai? Na thi bak lai. Na thi taktak maw? Mithi nih kuak an zu bal maw? Mithi nih khaini an hmawm bal maw? Mithi nih thil sual an tuah ti maw? Na thih taktak lawngah na chungah thlarau nih hmunhma lak. Cucaah na chungah thlarau nih hmunhma a lak lai le lak lai lo nak i tette cu zeidah a zoh? Thil ṭha tuah kong kha a si ti lo zeidah si? Jesuh ka thihnak hi a thihnak ah a co taktak maw? Thih ti cu biadang ka chim seh cun i dinh kha si. Cu mithi bantuk i nai vun dinh bak ah hin thlarau nih na thi khan hmuh i zeidah lak na chungah hmunhma a lak. Cucu nihin i thawngṭha zumh cu a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Bible ca pakhat hnih kan vun zoh ta hmanh lai i a rel te khin kan vun rel lai. Thawngṭha zumh cu zeidah si? Kan hnu nan vun ka zulh lai. Nihin ah nihin velngeihnak chan i thawngṭha zumh cu Jesuh thihnak cu keimah thihnak bak a si ti i cross i nun i fian khi a si. Kan thih kan i hngalh bak ah Thlarau nih kan chungah hmunhma a lak i kan nun ṭhan tikah kanmah si ti loin kan chungah a nungmi Khrih tu kha a si. Ma cucu thawngṭha zumh a si caah Lai lei nan nu le nan pa pawl kha an piangthar lai te nan ruat ma? Ha? Na ruat ma nangmah mun chim ṭha ten. Ruat hlah. Ma cu ka sia tuk mi cu si. Ni ni thawngṭha ka zumh kan timi hi kan rak i palh tuk cu. Thawngṭha zumh cu zeidah si? Thih si. Kan thih lawnglawng ah thlarau nih zeidah lak? Hmunhma lak. Mi hi kan rak pem bak lo cu. Mah cun Lai lei kan nu le kan pa hrawng vialte teidor nun i zuam u law cu tuah u law kha tuah ti vialte kha te. Ha? Hitin pehton pa nu Zumtu nun hi zeidah a si ti cun dinh nun dawh a si cu. Tuan nun si lo. Zei nun te si? Dinh nun si. Vai ah ka vun kir ta hmanh lai. Biakam hlun ah ka vun kir ta hmanh lai fianternak ah. Adam kha Pathian nih thaw a vun pek i Adam kha Pathian nih ti thaw a chem lai te ah khan a thi manung a thi. A thimi lawnglawng hi thawchemh khawh an si. Adam cu tlak a si i a thi i a thimi chungah Pathian nih a thlarau kha a rawn. Mah cucu hrin ti cu si. Hrin ṭhan ti cu Pathian nih Adam an hringtu kha voikhat a thaw a chemh cang. Zeidah hau rih? Zeidah hau rih? Hrin ṭhan si ahcun zeidah hau lai? Adam kha Pathian nih a thaw a rak zei cang? Tiah a chem i a nung i ho he dah an i lawh? Ho he dah an i lawh? Pathian he an i lo. Pathian a lotu hi zeidah si tiah cun a tlak a pum kha si loin zei le zei dah ai lo? Ai lomi cu zeidah si? Adam chung i ummi thlarau kha le thaw a chemtu Pathian thlarau kha dawh ai khat cu. Pathian cu thlarau si i thlarau a simi Pathian nih thlarau ve bak kha khoika chungah dah rawn? Tlak a simi Adam chungah rawn tikah a rawnmi thlarau kha le a rawngtu pa kha an i zei? An i lo. Cu an i lawhmi cu Adam nih Pathian a lawh kan timi le Pathian nih minung hi kanmah loin kan ser lai timi minung le Pathian an i lawhnak cu chunglei ah khan a si. Adam cu Pathian nih thaw a chem lai ah khan Adam cu zei mithi a si. Sinain mithi ti cu a ca cun chim awk cu a ṭha lo nain ani cu nun bal lo caah sinain fiannak in mithi tiah ka ti ko lai. A thimi chung lawnglawng ah hin thaw chem khawh a si. Cun ruhro pawl kha Jew mi pawl langhternak si i Pathian nih a thaw a zeite hna lai? A chem te hna lai. Hi cu future hmai le cang hnga dingmi si. Ruhro bantuk a simi Jew pawl kha a chem te hna lai. Jesuh hi thihnak in a thawh ṭhan ni thaizing bantuk ah hin zeidah a tuah hmasa bik tiah cun zultu vialte kha a thaw a zei hna? A thaw zei hna? A thaw a chem hna.